Guayɛ, bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn bä nyuɔth yɛ kä jɛn tutorial ɛmɛ, bɛ la duɔ̱ɔ̱p dan dee raan diɛn jakä admin kä page dɛ ni ti ŋuan thiec kɛn ɣöö dee raan dee jakä bɛ la admin ni di kä page dɛ dɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɔ dee dun dee monetize. So mɛn bi lɛl kɛ nhiam wer kä jɛn page du mɛ naan ti thi̱n mi ci wee kä page du ben gua̱a̱th ɛmɛ then tem bi nɛ nhial mi te nhial gua̱a̱th la three line tuany. Mi ci three line ci tuany, tuany setting gua̱a̱th mɛnɛ. Setting mi ci tuany gua̱a̱th mɛ bi ti̱ti̱ bi kɛ nɛn ti̱ti̱ni. Ɛ mɛn go̱o̱rɛ lo̱ŋ gua̱a̱th mɛ bi lat gua̱a̱th mɛ bi ŋu tuany, bi mi ci lɛl page setup bi tuany. Page setup. Page setup mi cɛ ben bɛ ino̱ŋ ti̱ti̱ni bi ciöt bi jek tëë name, tëë kɛ page access, ɛnɔ, tëë kɛ page type, tëë kɛ page management store, tëë kɛ page status, tëë kɛ page recommendation. Mɛ go̱o̱r kɔn gua̱a̱th mɛ jɛn ɛnɛ. Ɛ mi cɛ lɛl page access ɛnɛ. Page access tuanyɛ. Ɛ page access gua̱a̱th mɛ bi nɛn ɛnɔnɔ, ta̱a̱ lo̱ ɛn admin kä page mɛn tämɛ. Kä ji̱ mɛn bi lɛl jɛnɛ tuany mɛ cɛ lɛl add new nhial ɛn add new mɛni. Add new mi ciɛ tuany gua̱a̱th mɛ bi rarä diɛn mi tekä Facebook bi jakä ŋudu bi jakä bɛ la ram dan bi admin mɛn bi lɛl tuany next piny gua̱a̱th mɛ next tuanyɛ. Mi ci next ciɛ tuany gua̱th mi ben gua̱th mɛ kä search by name or username mɛn mi ciɛ tuany nɛnɛ bi ciö ram dan go̱r der jak admin ɛn a bi lathin. Rɔni mɛn muc kɛ ciö ba mɛn cɔl bɛ nhial. Ɛnɔnɔ. Mi cɛ go̱r te right now ram cɔl nhial, let's say Nhial Kuaŋ or Nhial Nhial or whatever name ti guam jɛ jɛ kä cɛ nhɔk, let's say Nhial Nhial. Kä cɛ nhɔk go̱r ram mɛ bɛ la admin kä jɛn page mɛ cia nɛn te bi nɛ mɛ bɛ ben. Ɛnɔnɔ bi ben gua̱th mɛ tëë mi ci bi forget. Mi ci tuany ni give access te gua̱th mɛ tëë mi bi tuɔɔk. Kä mi ci jakä bɛ la partial. So kui̱c mɔ bi ram mi bi jakä full, bi kam full control. Full control jɛn ɛ bi click ni bi lɛ la allow piny gua̱th mɛn. Allow this person to also full control. Kä mi ci jɛn go̱o̱n ba partial, bɛ la partial. The reason why bi jakä full control ɔ di. Gua̱th mi jiök nɛnɛ, anyone with full control can give access to other, remove anyone from the page or including you or delete the page. Mi ci ram mi ci jakä bɛ la full admin kä ji̱, dee ji̱ remove ɛn gua̱th mi ji̱ ram dan la gua̱n page bä ko ci kam full control ɛnɔnɔ. Reason dan dee ran dee kam full control kɛ jɛ wä bɛ nyiŋ dial bä kä manage ce̱tkɛ add ni everything, okay? Mi ram mi ŋäth, mi ram mi ci ŋäth bi kam partial. Kä mi ŋäth bi kam add. So bɛ ti dial bɛ cu control gua̱th mɛnɛ. A very important this part ko dee ri guɔr nɔnɔ ko jɛn duɔp dan lat kɛ ŋuakä jɛ. After that bi give access bi cu lat. Mi cɛ access mi cɛ tuany te let me simply say give access. A mɛnɛ tuany nɔnɔ. Okay? Cɛ jiɔnɛ you can make this change at the moment. Okay? Mi cɛ lɛl okay, let's see. Ala mi cɛ jakä te cɛ lɛl give access gua̱th mɛ cinɛ. Dee jiök nɔ nɛnɛ. This is because you know you are using advice you don't usually use. Okay, jiök nɛ nɔ device mi ci ja use ni wun. You mean that cɛ da allow ko bä dan bɛ moc. But kä ji̱ thɔŋ mi duel guak mi use blue Facebook. Okay? So what you need bi access bi kamɛ kɛ nhiam bɛ kɛ kueny kɛ jɛ bɛ thiec kɛ mi kɛ password wala password profile kädu. So what you can do, just give password, okay? Thiakä thum ni password. Then mi ci thuɔk simply bi jiɛn bi ben gua̱th mi bi luny jɔk kä jɛn page access gua̱th bi cu refresh, then bi nyuɔr ram dan la ŋut mi la admin gua̱th mini ki ram dan kui̱ jɛn page wi̱i̱ ni manage kɛɛl. Jɛn easy like that, okay? So nɛmɛ dee guan wä dee ri kɛp kɛ rɔɔd kɛɛl. Ɛ mɛrɛ diɛn dɔ̱ŋ dee ran dee ŋa̱c gua̱th mi ci lo̱c jɔk gua̱th mi let channel lo̱c jɔk. Ɛnɔnɔ. Luni jɔk bi ben gua̱th mɛ kä jɛn page du. Page du tuany bi wek kä professional dashboard. Tëë di go̱r mɔ bi thiäŋ gua̱th mɛn. Nhial gua̱th mɛ tëë ti bi ciec bi wek kä monetization mɛ. Monetization mi ciec tuany tëë ti bi go̱r gua̱th mɛ bi thiäŋ. Okay? Cɛ thiec gua̱th mɛn tɛmɛ submit your interest form for content monetization. So nɛmɛ dee ri tuany bä ko bi ram mɔ bi ŋa̱c ɛn ɣöö bi form mɔ bi lɛl bi thiäŋ. Mi cɛ tuany tɛ bɛ noŋ form mɛ. So form mɛn bi lɛl bi ŋu lɛl, bi ti̱ti̱ bi kɛ thiäŋ. Gua̱a̱th dan ala form mi ji̱ ram go̱r monetization la thok. Ciɛ tɛm right now mi ji̱n musician bi musician bi tuany. Kä mi ciɛ go̱r mi dɔ̱diɛn, bi nyɔk and click dee public figure dee lath, but no. So most important part, digital creator, lo ko you are uploading video. Dee la digital creator, kä mi ciɛ look, dee lɛ la comedian bä gua̱a̱th mɛn. Okay? Mi ci thuɔk, and then bi lɛ lɛ done. Tɛm right now bi jiök di, mi ci kɛl kɛ bɛ jiök one gua̱a̱th mɛn tɛ, one category selected. Bi ben gua̱a̱th kä second gua̱a̱th mɛn. Ɛnɔ, tin go̱r deri monetize ki dee you deri kɛ jek thin, right? So ti kɛn dial bikɛ select kɛn dial all of them. Okay, mi ci done, bi lɛli done gua̱a̱th mɛn. Right now, ci dial ci kɛ lɛli, ci complete. Then ci duɔth ni kɛl. Derɛ gua̱a̱th mɛ tëë kɛ form bi thiäŋ bi la thin. Ce̱t kɔ te jɛ ithiec in wä nɛnɛ. Why are you interested in this program? Ɛŋu nhɔk jɛn ɔ dee ji̱ monetize kiɛ dee yut dee kɛ jek kä Facebook ni. So go̱r nɔ ji̱n bi guɔ̱r bi ni mɛ bi cu moc kɛ ŋu, bi cu moc kɛ mi dee lar reason dan go̱r jɛn dee monetize kɛ ji̱ Facebook. Mi thuɔ̱k bi submit bi cu tuany gua̱th mɛn. Okay, submit mi ci tuany bi jiök nɔ interest submitted. Okay, that's it. So nɛ mɛ ɛ one way mi dee nyuŋ dial dee kɛ lel kɛ jɛ. Dee kɛ set up kɛ jɛ. Simply click content monetization and then bi ben gua̱th mɛ bi tin kɔn go̱r gua̱th bi kɛ cu select mi ci go̱r. Ci te right now dɔ̱ŋ mi cɛ lɛ go̱r kuak select. I can simply unselect all this thing again. Mi cɛ nɛ go̱r, okay? Mi ram mi ci monetization ci go̱r. So simply cäŋ ci lɛl submit te right now dee jiök interest submitted, but you make sure that you bä mi dan go̱r bi la rɛc. So anyway, ɛ jɛn duɔp dan dɔ̱ŋ deri Facebook deri ali kɛjɛ, and then duɔp mɛ dee jakɔ deri monetization deri jek mi ci Facebook do mi ci gɛr. Kiɛ ci gɛr wi̱c dɔ̱diɛn kɛ ta̱a̱ pay kɔn lɛl kɛ jɛn wä deri adiɛn deri at. Ɛn bia tekɛ mal ban jek nyɔk kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn bia te mal.